Minu arvates on tore mõelda jõuludest kui talvisest elustiilist, kuhu kuuluvad siis jõulukaunistuste tegemine, päkapikkude ootamine, kõik see jõulukaartide saatmine ja nii edasi. Võiks mõelda, et juba novembris see jõuludega seonduv ei ole lihtsalt tühi kommert, see on lihtsalt selline meeleolukas viis, kuidas pimedal ajal rõõmu ja valgust oodata. Ma armastan kingituste tegemist. Kingitused jõuavad minuni kuidagi orgaaniliselt, et kas selleks saab siis olema praktiline ese või mingi tähenduslik üllatus. Aga ühte asja püüan silmas pidada, et see kingitus rõõmustaks saajat natuke kauem kui lihtsalt see saamise hetk. Täna siia tulles meenusid mulle ühed jõulud, mis olid hulk aastat tagasi, olid Ameerikas ja siis oli selline samasugune raamatupood, et kus ma tõesti leidsin jõulu hingerahu ja kõik tähenduslikud kingitused. Tänaseks on isegi raamatupoe külastamine ja kingituste otsimine selline osa sellest jõulu elustiilist. Olla sõnumiga ehk, et said alguse 2 aastat tagasi, tuli selline teadmine ja usk, et see ongi see asi, millega tahan nüüd tegeleda ja see ongi see miski, mida ma otsinud olen. Olla sõnumiga ehe tahab maailmale pakkuda midagi rõõmsat ja ilusat, et me usume hea sõna jõudu. Ja käevõru armasta unista naeratas sündis usust, et suured muutused ei toimu üleöö. Kui püsivalt ja järjepidevalt midagi teha, siis need asjad juhtuvad. Et kui sa igapäevaselt natuke rohkem armastad ise ennast, oma tööd, lähedasi, kui sa igapäevaselt natuke rohkem naeratad, ja unistad, sest ilma unistusteta ei ole meil ju eesmärke, kuhu pürgida. Et kui sa seda kõike niimoodi teed ja järjepidevalt, et siis suured asjad juhtuvadki ja jõuad oma unistuste täitumiseni. Et täpselt nii olla bränd sündiski. Lemmik sõnum ei ole sellist asja, et sõltub ikka sellistest tujudest, et on sellised tegude sõnumid, et mõni päev ma olen rohkem unistaja, siis ma kannangi seda unistuste sõnumit, on tugevamaid sõnumeid. Sära hinga tegutse, et kui on vaja tegutseda, et siis ma ikka kannan seda ja vastavalt tujule. Minu jõulusoov on, et armastage, unistage, naeratage ja nautige seda, mis meil on.